pakono. Ia, za fa commence kady zagny azavy raha ty. Ça fait base vidéo tsy aboako ato zegny presque magnazavy raha ty fa tsy ty zegny mbala maro amintsika tsy mahazo raha ty fa za fa commence kady zay vôlagna izy ty ty vôlagna raha hafa koa zegny za agnaty vidéo ty fa tsy magnino zegny mission naka ty azavaiko aminao fo zegny hoe ny mahakasiky ny reprogrammation zegny. Ino antony ilantsika reprogrammation? Ino antony tsy maintsy tsaboanantsika izy ary mety aharitry firivôlagna na firitaona zegny antsika mitsabo izy. Antony ilantsika reprogrammation antony ilantsika izy zegny mba hikarakarantsika mahakasiky ny vatagnantsika, saignintsika, fagnantsika. Zay zegny antony ilantsika la reprogrammation zegny. Mba hikarakarantsika saignintsika, vatagnantsika, fagnantsika. Mila miaraka karakarainao zegny raha jiaby io, zay anao aveo hoe mamofotra bebe kokoa zegny amin'ny fiaignana. Satria izy koa matanjaka vatagna fo zegny anao, ndraindray zegny ara-pagnahy na ara-tsaigny zegny mety ho faible, tsy sava zegny. Fa mila miaraka zegny jiaby. Okay? Antony ilanao izy am'zegny zegny karaha ty. Ave antony tsy maintsy ilanao izy zegny atsika mila angovo, énergie. Rehefa ambony zegny le énergie-nao, matanjaka zegny anao, automatique mandresa anao, mahatsoro le raha ilainao zegny anao. Okay? Raha zaventsika eto zegny mety aharitry firitaona zegny na hoe firivôlagna ny fagnanaovagna reprogrammation. Araka nagnazavany brisiliko tao amizigny fito taona zaza mandray le programme, manomboka izy ragno mbala hely izy fito taona mandray le programme zegny le zaza. Karaha zegny koa zegny. Izy koa anao manomboka amizio ty zegny magnano reprogrammation, mety aharitry fito taona koa zegny. Fa io zegny tsy voatery ho fito taona fa arakaraka ny raha tsabonao. Zegny. Raha ohatra ka antsika zao mikotra, après fito taona za aveo bokona hoany, miankina aminao fo zegny arakaraka ny raha tsabonao zegny ny abokona anao zegny. Mety possible zegny anao madigny le discipline kotra. Tsy mahazo mirapoetiky, tsy mahazo migiakatoaka matetiky loatra. Raha karakaraha zay. Hitanao ditfolo ndragnahary igny. Karakaraha mila zegny anao mifantoko bebe kokoa amin'ny tegnanao zegny. Ny mifantoko. Matetiky zegny efa nazavaiko vidéo loso alohany, mifantoko. Mifantoko tiantsika koragninay zegny mametraka la discipline bebe kokoa. Fa fotoana anao magnano discipline, répétition koa. Amin'ny voalohany tsy tafaboakanao io. Amin'ny voalohany tsy digninao tsy miraha. Satria anao mba lienty fatanorana. Fa plus que taonao mahay miakatra, ary zay zegny le novolaniko hoe mba mitsifôra agnaty fikambanagna MDMK izy koa anao zegny mivavaka amin'ny fiangonana katolika. Mba mitsifôra anao mahita le discipline zay. Anao mahita raha tsabogna agnatin'ny répétition zay. Zay suggestion naka. Izy koa tegna tahay anao hoe karakory atao magnano reprogrammation. Findrindra zegny fitsaboanana raha répétition. Donc zegny mety aharitry fito taona zegny izy io fa tsy voatery. Ohatra anao zao zegny miditra salle de sport amizio mety zegny mety une semaine anao fa commence mahazoazo satria ampitory-maso anao, tsy dia mirapoetika anao, tsy dia migiakatoaka matetika anao. Raha magnano zay zegny le discipline tokony apetraka anao. Fa izy volaniko zegny hoe izy zegny efa mitovitovy bidy folon-dragnahary fo zegny. Hoe karaha ma zegny bidy folo karakaraha regny zegny anjaranao mitanisa izy. Iregny zegny zavatra fantaonao bebe kokoa aminao, tsy ho amin'olo fa ho aminao. Tandremanao amin'ny fiaignanao zegny izy dia ampiarinao amin'ny fiaignanao. Fa io zegny tsisy olo matandrigny jiaby, tsisy olo matandrigny jiaby. Fa mba au moins zegny mahavita aronao amin'ny vôlagna raiky ty, izy ka hoe ilanao vôlagna magnaraka anao miezaka magnindry 3, 4, 5. Ka ho anao après taona raiky zegny commence mahavita 8 amin'igny zegny anao dia be zegny raha iova aminao zegny. Atsika eto zegny mifantoka bebe kokoa mba tsy hitady vôla mafy. Satria zay fa raha regnitsika isan'andro hoe sarotro mitady vôla. Fa misy karazagna fahalalagna karaha zao zegny tsy hainao.
mila ianaranao. Zay zegny antony ambilako lien amin'ny sisiny maromaro io na hoe wealth amin'ny wealth ambadiky ty hoe misy lien ambadiky. Ianara izy io amin'ny tenin'ny anglais. Azonao? Le olana izy koa anao tsy ianatra, hitanao tanimbary iry misy tanimbary. Vaolagna fiainana zegny mba ialana iasan'ny tanimbary isan'andro, anao zegny tsy maintsy mianatra zavatra mbala tsy hainao, mikarokaroko anao, mila curieux zegny anao amin'ny fivoara. De mivoatra zegny fiaignanao, izy koa fa commence mivoatra zegny fiaignanao, commence zegny anao mihatsara koa zegny lafiny ara-bola, mihatsara fiaignanao, may miakatratra zegny anao. Azonao, may miakatratra